هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخاتم النبيين والمبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل على حبيبنا وشفيئنا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. Bapak Ibu yang sama dimuliakan Allah SWT dimanapun berada, pertama-tama mari kita panjatkan puji dan syukur kita kehadirat Allah Rabbul Alamin, karena atas perkenannya lah sehingga kita semuanya bisa bersua dalam keadaan sehat walafiat, dalam keadaan niat yang tulus untuk sama-sama belajar dari kitab suci Allah Subhanahu wa taala yang merupakan sumber dari segala pengetahuan, dan Allah sendiri adalah sumber dari segala sesuatu. Jemaah sekalian, pertemuan kita pada malam hari ini masih meneruskan surat Az-Zumar, surat yang ke-39. Malam ini kita masuk ayat 51 sampai 60. Ayat 51 sampai 60 ya. 41 ya. Jadi Bapak sekalian 41 sampai 50. Maaf. Ayatnya 41 sampai 50. Jemaah sekalian, karena Ustadz kita dari Singapura sudah bersama dengan kita, mudah-mudahan beliau tidak sedang di tengah di jalan. Satoni juga ada. Ustadz Syafi'i, jadi kepadanya kita persilakan dengan segala hormat. Kepada Ustadz Syafi'i, kami persilakan dengan segala hormat membacakan, menuntun kita membaca kitab suci Al-Quran, surat 39 ayatnya 41 sampai 50. Adal Ustaz. Syukran Ustaz, syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalna alayka al-kitaba lin-nasi bil-haqq. Inna anzalna alayka al-kitaba lin-nasi bil-haqq. فمن اهتدى فلنفسه ومن اهتدى فلنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ومن ضل فإنما يضل وما أنت عليهم بوكيل الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها
الموت ويرسل الأخرى فيمسك الذي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون أم اتخذوا من دون الله شفعاء قل أولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون قل لله الشفاعة جميعا له ملك السماوات والأرض ثم إليه ترجعون له ملك السماوات والأرض ثم إليه ترجعون وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الله اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وَإِذَا ذُكِرَ الَّذِينَ مِنْ دُونِهِ إِذَا هُمْ يَسْتَبْشِرُونَ وَإِذَا ذُكِرَ الَّذِينَ مِنْ دُونِهِ إِذَا هُمْ يَسْتَبْشِرُونَ لِلَّهُمَّ فَاطِرَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ عَالِمَ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ لِلَّهُمَّ فَاطِرَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ عَالِمَ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ الشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لف
اهتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة وَبَدَا لَهُمْ مِنَ اللَّهِ مَا لَمْ يَكُونُوا يَحْتَسِبُونَ وَبَدَا لَهُمْ مِنَ اللَّهِ مَا لَمْ يَكُونُوا يَحْتَسِبُونَ وَبَدَا لَهُمْ سَيِّئَاتُ مَا كَسَبُوا وَحَاقَ بِهِمْ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ وَبَدَا لَهُمْ فَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ ضُرٌّ دَعَانَا ثُمَّ إِذَا قَوَّلْنَاهُ نِعْمَةً فَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ ضُرٌّ دَعَانَا ثُمَّ إِذَا قَوَّلْنَاهُ وَإِذَا خَوَّلْنَاهُ نِعْمَةً مِنَّا قَالَ إِنَّمَا أُوتِيتُهُ عَلَى عِلْمٍ ثُمَّ إِذَا بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون قد قالها الذين من قبلهم فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون قد قالها الذين من قبلهم فما أغنى عنهم صدق الله العلي العظيم صدق الله اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد واجعل فرجهم فرجهم kita aturkan terima kasih banyak syukran katira kepada Ustaz kita Ustaz Zainal Tasafi Saleh dari Singapura yang telah membimbing kita memandu kita membaca ayat-ayat suci Al-Qur'an. Semoga Allah Subhanahu wa taala memanjangkan usia beliau, memberikan kesehatan yang prima selalu lahir dan batin dan selalu bersama dengan kita, berkumpul dengan kita
dengan iman dan Islam. Amin, amin. Begitu juga untuk Bapak Ibu semuanya yang telah ikut membaca ayat-ayat suci Al-Quran, semoga Allah SWT memberikan sebaik-baiknya pemberian kepada Bapak Ibu sekalian dan selalu mengangkat derajatnya di mata manusia dan di mata penduduk atau penghuni langit. Jemaah sekalian, kita akan teruskan surat Az-Zumar kita, surat yang ke-39, ayat 41 sampai ayat 50. Surat Az-Zumar adalah urutannya, urutan ke-39. Setelahnya sebelumnya adalah surat Shad, dan setelahnya nanti adalah surat Al-Mu'min atau surat Ghafir. Turun di Mekah, jumlah ayatnya 75 ayat. Dan artinya Az-Zumar artinya rombongan-rombongan, karena nanti di akhir, bagian terakhir daripada surat ini, Allah berbicara tentang penghuni neraka dan penghuni surga yang masuk ke dalamnya secara berkelompok-kelompok. Pada pertemuan kita hari Senin yang lalu, kita sudah melihat ilustrasi ini, bahwa orang-orang yang dulu di dunia tidak pernah memperhatikan hari akhiratnya, ketika mereka di akhirat dimasuk dalam kategori orang yang celaka, yang disiksa, maka kemudian barulah mereka menyesal sejadi-jadinya. Bukan hanya sekedar menyesal, karena mereka di sana merasa sangat terhinakan, karena mereka ingat ketika di dunia boleh jadi mereka adalah orang-orang yang terhormat, orang-orang yang dipuji dan dipuja oleh banyak manusia, orang-orang yang dijunjung tinggi oleh sesama. Allah berfirman di ayat 40, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, Bismillahirrahmanirrahim. Man siapa saja yatihi yang datang kepadanya atau diberikan kepadanya adabun adab yukhzihi, maka pasti akan merasa terhinakan dengan adab tersebut. Jadi sama misalnya kalau kita di dunia, kalau kita merugi pasti perasaan tidak enak. Begitulah juga nanti di akhirat. Siapa saja yang kepadanya mendapatkan azab, mendapatkan hukuman, siksaan, maka pada saat itu siksaan dan azab itu seakan-akan menghinakan dirinya. Dan ketika azab ini menghinakan dirinya, sementara azab itu adalah hasil perbuatan tangan mereka sendiri, maka sebetulnya yang menghinakan dirinya bukan Allah, tetapi yang menghinakan dirinya adalah dirinya sendiri. Wayahillu alaihi adabun muqim, dan Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kepadanya adabun muqim, adab siksaan penderitaan muqim. Muqim itu tetap, penduduk suatu daerah yang tetap namanya muqim. Jadi kalau kita tinggal tetap di suatu tempat namanya muqim, muqimin. Sekarang ayat 41 ayat baru. Allah Subhanahu wa taala mengirimkan kepada kita kitab suci, bukan hanya untuk orang Islam, tapi untuk seluruh manusia. Karena bola bumi ini dihuni oleh seluruh manusia, dan seluruh manusia ini adalah punya moyang yang sama, yaitu Adam dan Hawa. Dan Adam dan Hawa diciptakan oleh tangan Allah Subhanahu wa taala. Maka seluruh manusia ini pada dasarnya adalah ciptaan Allah Subhanahu wa taala melalui Adam alaihi salatu wasalam. Itulah sebabnya Allah SWT cinta kepada mereka, sayang kepada mereka, dan karenanya Allah kirim rasul demi rasul, nabi demi nabi untuk agar mereka tidak mendapatkan siksaan nanti di akhirat. Allah sendiri mendeklarasikan di dalam Al-Qur'an bahwa namanya manusia anak cucu Adam itu Allah muliakan. Walaqad karramna bani Adama, sungguh kami memuliakan anak cucu Adam itu. Nah, di antara tanda Allah muliakannya dikirim kepadanya kitab suci. Jadi Al-Quran ini dibawa oleh Nabi, dibawa oleh Rasul, dan diteruskan oleh manusia-manusia suci selanjutnya, itu sebetulnya bukan hanya untuk kita orang Islam, tapi untuk seluruh manusia. Allah berfirman di ayat 41, Inna anzalna alaikal kitabah. Sesungguhnya, anzalna kami menurunkan. Ini sama dengan permulaan surat Al-Qadr. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Kalau di sini inna anzalna alaika, sungguhnya kami nurunkan ke atasmu, kepadamu Muhammad. Kaknya ini adalah Nabi Muhammad. Karena Nabi Muhammad itu adalah mewakili kita, ya siapa saja membaca ayat ini pada dasarnya berlaku kaknya di sini. Di siapa saja yang baca ayat ini, kak
termasuk kalau perempuan, karena dalam bahasa Arab kalau campur laki perempuan maka menggunakan bentuk laki-laki, menggunakan bentuk ka dan bukan ki lagi. Jadi inna anzalna alaika, kami menurunkan kepadamu Alkitab. Jadi Alkitab kami turunkan kepadamu untuk siapa? Linasi. Untuk seluruh manusia. Jadi bukan hanya untuk orang Arab, bukan hanya untuk orang Melayu, bukan hanya untuk orang India, bukan hanya untuk orang Afrika, tetapi linasi pada seluruh manusia. Agar manusia itu mengalami pemuliaan setelah mereka menghinakan dirinya dengan perbuatan dan pilihan-pilihan hidupnya yang salah. Karena Allah tadi mengatakan laqad karramna bani Adam, karena Al-Qur'an adalah untuk manusia dan terutama untuk manusia seperti kita ini yang tadinya telah banyak melakukan perbuatan-perbuatan dosa, perbuatan-perbuatan durhaka, dan setiap perbuatan dosa dan durhaka itu sebetulnya adalah perbuatan hewani. Hewani ketika dilakukan oleh hewan tidak ada masalah. Tapi perbuatan hewani ketika dilakukan oleh manusia bisa menjadi masalah. Oleh sebab itulah permulaan daripada Al-Quran setelah Al-Fatihah. Al-Fatihah itu adalah pembukaan. Lalu kemudian surat Al-Baqarahnya dimulai dengan surat Al-Baqarah yang artinya sapi betina. Sapi betina. Artinya hewan ternak. Lalu kemudian apa ujung daripada Al-Quran? Surat terakhir daripada Al-Quran adalah surat An-Nas. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Jadi An-Nas terakhirnya. Bahkan sampai terakhir itu adalah An-Nas. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Yang terakhir An-Nas juga. Jadi terakhirnya Al-Qur'an itu adalah An-Nas. Permulaannya kalau dihitung dengan Al-Baqarah apa namanya Al-Fatihah juga adalah ba. Kalau dihitung dari permulaan surat Al-Baqarah yang juga dimulai dengan bismillah adalah huruf ba. Dengan beranjak dari huruf ba bi ismillah maka barulah orang bisa menjadi manusia. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nasi minal jinnati wan nas. Jadi huruf ba ini adalah berfungsi untuk mencegah, untuk melindungi, untuk menyelamatkan manusia. Dari mana? Dari alladzi yuwaswisu fi sudurin nasi minal jinnati wan nas. Untuk melindungi manusia dari bisikan-bisikan, godaan-godaan yang menjerumuskan manusia, menjauhkan manusia dari Tuhannya, menjauhkan manusia dari manusia-manusia mulia, manusia-manusia suci. Apabila kita menjauh dari manusia mulia dan manusia suci, berarti tentu kita bersama dengan yang hina dan yang rendah. Di mata Allah Subhanahu wa taala, rendah di mata Allah. Oleh sebab itulah Al-Qur'an datang. Supaya apa? Supaya mencegah kita. Maka ujungnya adalah surat An-Nas. Di sana adalah qul a'udzu birabbin nas, rabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Jadi adalah berbicara tentang manusia dan kemanusiaan. Bil haqqi, kebenaran. Jadi Al-Qur'an ini adalah kebenaran. Alkitab ini adalah kebenaran. Artinya selain kalau bertentangan dengan dirinya, dengan Al-Quran, kan berarti kebatilan namanya. Karena tidak bisa ada in between, tidak bisa ada di antaranya. Yang ada hanya dua kemungkinan, al-haqqa atau al-batil. Begitu tidak al-haq, ya batil. Seperti mana bohlam, lampu, cuma dua kemungkinan, menyala atau tidak menyala. Menyala melahirkan terang, tidak menyala melahirkan gelap. Batil melahirkan kegelapan, al-haq kebenaran melahirkan cahaya terang. Jadi hanya dua kemungkinan. Dan Alkitab itu adalah untuk menyalakan jiwa kita. Untuk menerangi kita yang selama ini hidup dalam kegelapan. Famanih tada, maka siapa yang mengambil petunjuk, menjadikan kitab suci itu sebagai petunjuk. Ini ihtada, yaitu kitab suci. Siapa menjadikan kitab suci sebagai sumber petunjuk? Fali nafsihi, maka dia memberikan petunjuk untuk dirinya sendiri. Untuk nafsnya, fali nafsihi, untuk dirinya sendiri. Sebaliknya, wa man dhalla, siapa yang sesat, siapa yang memilih kegelapan, siapa yang menolak cahaya, siapa yang tidak bernaung di bawah naungan manusia-manusia suci,
fa inna ma yadillu alaiha, maka dia pun hanya menyesatkan dirinya sendiri. Haknya di sini adalah juga nafs di sini. Wa man dalla fa inna ma yadillu alaiha, siapa yang memilih kesesatan, kegelapan, maka sungguhnya yang bersangkutan itu adalah menyesatkan nafsnya sendiri. Jadi yang menyesatkan nafs kita itu adalah diri kita sendiri. Wa ma anta alaihim biwakil, dan kamu Muhammad, kita ambil ini kembali kepada Muhammad antanya, dan kamu Muhammad tidak pantas lagi menjadi wakil bagi mereka di akhirat. Apa artinya wakil di akhirat? Yaitu memberikan syafaat. Jadi Nabi berdiri mewakili kita di akhirat artinya memintakan syafaat kepada kita. Nah, bagi mereka yang menolak kitab suci, menolak kebenaran, menolak petunjuk, maka sekaligus menggelapi dirinya sendiri. Itu sebabnya kalau menolak kebenaran, hakikatnya telah membiarkan dirinya tersesat dan berarti membiarkan jiwanya dalam keadaan kegelapan. Dan orang seperti ini keluar ya Ustaz. Bilang suara. Mana suara? Bapak sekalian mohon maaf ya tadi ternyata keluar suaranya mana? Oh, kirain saya yang rusak. Saya Bu tadi yang terpental ini. Mari kita masuk kembali ke gambar ini. Jadi Bapak Ibu sekalian, pada saat kita tertidur ada dua macam, ada dalam tidurnya dicabut nyawanya. Bayangkan Bapak Ibu sekalian orang yang meninggal dunia seperti ini. Ini bayangan apa namanya? Ilustrasi. Yaitu kita lihat orangnya keluar. Jadi ada kita dua ini. Ada jasadnya dan ada rohaninya, jiwanya. Jasadnya tertinggal, rohaninya pergi untuk selama-lamanya. Pergi kemana? Pergi ke alam barzah. Ke alam yang tidak ada materinya lagi. Ke alam yang tidak ada benda-benda yang kita butuhkan lagi. Ke alam yang tidak bisa dijangkau lagi oleh panca indera kita. Sebaliknya ada juga orang yang tertidur masih bangun paginya, masih bangun waktu awal siang. Kesimpulannya kita senantiasa berada dalam genggaman tangan Allah SWT. Tidak ada satu pun makhluk di alam semesta ini yang tidak berada dalam genggamannya. Apa sebabnya? Karena penciptaan Tuhan dengan kita adalah penciptaan yang tidak berpisah. Itulah sebabnya konsep Islam kita atau Al-Quran atau kitab suci menolak istilah beranak atau diperanakkan. Karena beranak itu adalah keterpisahan. Kalau ibu melahirkan, dia berpisah dengan bayinya. Kalau seseorang dilahirkan, berarti dia berpisah dengan ibu atau orang tuanya. Sedangkan Allah dalam proses penciptaan kita tidak pernah berpisah dengan kita. Karena apabila ada satu hal
ada sesuatu yang terpisah dari Allah, berarti sesuatu itu berdiri sendiri, namanya qiyamuhu binafsihi. Begitu berdiri sendiri qiyamuhu binafsihi, berarti menyandang gelar Tuhan juga. Nah, kita ini makhluk, bukan hanya kita ini ciptaan, tapi sekaligus senantiasa, setiap saat, selalu berada dalam genggaman kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Ayatnya Allahu yatawaffal anfusa. Allah lah yang yatawaffah. Yatawaffah itu bisa bermakna mewafatkan, tetapi bisa juga bermakna menggenggam secara sempurna. Jadi kata-kata ini yatawaffah satu asal kata dengan wafat. Tetapi sebetulnya wafat itu tergenggam secara sempurna. Jadi kita sekarang tetap tergenggam secara sempurna. Tapi pada saat kita wafat, kita baru rasakan bahwa kita benar-benar berada dalam genggaman Allah. Kita sekarang tidak menyadari kalau kita berada dalam genggaman Allah. Kita merasa berada dalam genggaman harta benda kita, genggaman ilmu pengetahuan kita. Nanti pada saat kita mati, baru kita sadar bahwa ternyata kita berada dalam genggaman Allah Subhanahu wa taala. Karena kita berada dalam genggaman Allah, kita banyak yang tidak bisa kita lakukan. Contohnya kita tidak bisa jadi mudah. Kenapa? Karena kita berada dalam genggaman Allah. Tidak ada orang yang bisa mudah kembali. Tiba-tiba kembali jadi anak kecil, jadi remaja. Tidak bisa. Kenapa? Karena kita berada dalam genggaman Allah. Kita tidak bisa melawan waktu. Sekarang malam, baik di Indonesia, di Singapura, ataupun Malaysia, tidak bisa kita putar balik. Kita pengen siang lagi dulu. Kita putar balik, ini malam jadi siang. Tidak bisa. Kenapa? Karena kita berada dalam genggaman Allah SWT. Kita ingin terbitkan matahari dari barat, tidak bisa. Karena kita berada dalam genggaman Allah SWT. Kita ingin hidup tanpa udara, tidak bisa. Karena kita berada dalam genggaman Allah SWT. Jadi cuma sebagai mayoritas hidup kita berada dalam genggaman Allah. Jadi Allahu yatawaffa, Allah lah yang menggenggam kehidupan setiap jiwa, al-anfusah, hina mautiha, baik dalam keadaan matinya, walati lam tamut fi mana, ataupun yang belum meninggal dunia. Jadi Allah menggenggam jiwa kita, hidup kita pada saat kita mati ataupun belum mati. Walati lam tamut, begitu juga di dalam tidur kita. Jadi kita hidup atau mati dalam tidur sama saja. Kita mati dalam tidur, kita hidup dalam tidur sama, berada dalam genggaman Allah. Apa sebabnya? Anytime, kapan saja kita selalu berada dalam genggamannya. Kita tidak pernah bisa keluar daripada wilayah kekuasaan Tuhan. Fayumsikul lati qada 'alaihal mauta. Tapi kalau Allah yang sudah, kalau ada yang Allah telah tentukan, qada di sini tentukan, qada tetapkan. Kalau Allah menetapkan seseorang apanya kematiannya, maka kemudian dia akan mengambilnya kembali. Yumsikul lati qada 'alaihal mautah. Maka Allah akan menahan, Allah akan menyimpan di sisinya orang yang telah ditentukan kematiannya. Sebaliknya wa yursilul ukhra ila ajalin musamma. Sebaliknya yang lain yang belum dicabut nyawanya, yursilul. Apa kata yursilul di sini? Perhatikan ya sekalian. Terjemahannya melepaskan. Tapi kalau Bapak Ibu lihat tulisannya yursilu. Ini yursilu ini dari kata arsala yursilu, mengutus. Walladhi arsala rasulahu. Dialah Allah yang mengutus rasulnya. Arsala rasulahu. Artinya apa? Penggunaan kata yursilu di sini menunjukkan bahwa setiap manusia apapun agama, suku bangsanya, bahasanya, dimanapun hidup di muka bumi ini, pada dasarnya adalah Allah utus untuk apa? Untuk mensejahterakan kehidupan di muka bumi ini. Mensejahterakan kehidupan di muka bumi inilah yang merupakan ujian bagi manusia. Siapa yang tidak mensejahterakan kehidupan di muka bumi, berarti tidak lulus ujian itu. Namanya durhaka, namanya dosa. Makanya Allah melarang keras kita untuk membuat kerusakan di muka bumi. Allah melarang keras kita untuk menumpahkan darah. Kenapa? Karena kita adalah utusan Allah juga. Wa yursilul ukhra, yang lain yang belum dicabut nyawanya, tetap menjalankan tugas kerasulannya dalam tanda petik. Ingat tanda petik. Ya, jadi kita semuanya sebetulnya adalah rasul secara umum. Jadi kalau begitu rasul sebetulnya ada dua macam. Ada rasul secara umum, ada rasul secara khusus.
kita ini adalah rasul secara umum karena diutus oleh Allah hidup di muka bumi ini. Rasul secara khusus adalah para nabi dan rasul yang kemudian diangkat secara spesifik, secara khusus untuk manusia-manusia semuanya. Wa yursilul ukhra, sampai kapan? Ila ajalin musamma, sampai waktu yang telah ditentukan. Ila ajalin musamma, sampai waktu yang telah ditetapkan. Inna, ini juga menggunakan kata musamma, menarik juga sekarang, karena namanya waktu itu sebetulnya penamaan saja. Senin, Selasa, Rabu, Kamis itu kan penamaan saja. Kemudian jam, waktu, jam 1, jam 2, jam 3 itu penamaan saja. Persepakatan kita manusia juga. Inna fi dzalika, sesungguhnya pada yang demikian itu. La ayatin, benar-benar ada tanda. La ayatin, lamnya ini adalah taukid. La ayatin, benar-benar ada tanda-tanda kebesaran Allah. Liqaumin yatafakkarun, bagi mereka yang mau menggunakan akal pikirannya. Jadi lagi-lagi Allah memberikan penghormatan kepada orang yang berpikir. Yatafakkarun dari kata fikir. Ini fa ka ra, ini adalah kata dasarnya. Ini adalah fikir. Jadi Allah sangat menghargai orang yang selalu berpikir. Kalau kita tanya para ahli apa itu berpikir? Berpikir itu adalah gerak akal dari yang sudah diketahui menuju kepada yang belum diketahui dengan menggunakan kaidah-kaidah yang benar. Jadi yang namanya fikir itu adalah bergerak dari apa yang sudah diketahui menuju kepada apa yang tidak diketahuinya. Jadi harus berangkat dari apa yang sudah diketahui. Kita tahu bahwa kita tidak tahu Al-Quran, maka kita belajar Al-Quran. Kita tahu bahwa kalau kita tahu bahwa kita tidak tahu misalnya menulis, maka kita menulis. Jadi fi inna fi dzalika la ayatin liqaumi yatafakkarun. Menggunakan kata kaum di sini bukan hanya pribadi tapi kaum, menunjukkan bahwa kebaikan, kesejahteraan, baldatun thayyiban, ghafurnya suatu masyarakat sangat tergantung kepada banyaknya orang yang berenung berpikir di tempat itu. Semakin sedikit orang yang berpikir di suatu masyarakat, suatu negara, suatu bangsa, maka semakin rendah juga negara dan bangsa itu. Kenapa? Cuma sekarang, karena nanti pikiran itu akan menjelma ke dalam nafs, ke dalam jiwa tadi, ke sini. Jadi nanti dari sini lahir ke sini. Dari sini nantinya naik ke sini. Jadi dengan rajin berpikir mempengaruhi jiwa kita. Jiwa kemudian mempengaruhi tindakan kita. Jadi inna fi dzalika la ayatin liqaumi yatafakkarun. Jemaah sekalian terbahagia, di akhirat nantinya semua orang selalu berharap ada tangan yang menolongnya. Ilustrasi ini adalah ilustrasi orang yang jatuh tercebur ke dalam neraka. Jadi jatuh tercebur masuk ke dalam neraka, maka pasti dia akan mencari tangan yang bisa membantunya untuk keluar. Jadi setiap orang di akhirat berharap ada tangan yang bisa membantunya kalau dia sadar kalau hidupnya itu bermasalah. Nah, tangan yang bisa menolong kita di akhirat namanya syafaat. Siapakah pemberi syafaat itu? Rasulullah sallallahu alaihi wa ali dan keluarganya suci. Jadi semoga serbahagia kita berharap dengan Rasulullah dan juga seperti dikatakan dalam Al-Qur'an adalah keluarganya yang disucikan. Jadi kita berharap dari mereka karena ini perkara akhirat Paus kan bukan perkara gampang. Di dunia saja orang bermasalah membutuhkan pengacara untuk melobi pihak-pihak yang bermasalah dengannya supaya hukumannya direndahkan, dikurangi atau bahkan kalau perlu dibebaskan dari hukuman. Kalau di dunia saja yang sifatnya sementara tidak ada orang mau terhukum, bagaimana pula di akhirat? Di dunia ini selama-lamanya hukuman, ya hukuman sampai mati. Maksudnya hukuman sampai mati di penjara. Tetapi kalau di akhirat, tidak ada kata sampai. Hukuman sampai tidak ada. Khalidina fiha, kekal di dalamnya. Oleh sebab itulah jemaah sekalian, syafaat ini teramat sangat kita butuhkan di akhirat. Amittakhadhu min dunillahi syufa'a. Ataukah apakah mereka mau
ataukah adakah yang mereka bisa ambil takhdhu min dunillahi selain daripada Allah? Min dunillahi apa? Yaitu pemberi syafaat. Syufa'a. Apakah ada yang bisa memberikan syafaat selain daripada Allah? Kata Allah di sini tentu dan orang yang sejalan dengan Allah. Seperti pembahasan kita yang lalu selalu ada tiga. Allah, Rasul, dan yang disebut dengan al-wasilah, yang disebut dengan al-wali, dan sebagainya. Amittakhadhu min dunillahi syufa'a. Qul, jawablah, katakanlah. Awalau kanu la yamlikuna syai'. Bisakah kira-kira selain Allah memberikan syafaat, memberikan pertolongan nanti di akhirat, sementara mereka sendiri awalau kanu, walaupun mereka sendiri yang kita berharap syafaat selain daripada Allah itu, la yamlikuna syai', tidak memiliki apa-apa. Tidak dapat otorisasi dari Tuhan. Tidak dapat pengakuan dari Allah Subhanahu wa taala. Wala yaqilun, dan terakhir tidak menggunakan akalnya. La yaqilun, tidak menggunakan akalnya. Jadi kita lihat lagi-lagi begitu tingginya kedudukan orang yang menggunakan akal di mata Allah Subhanahu wa taala. Tadi terakhir adalah liqaumi yatafakkarun, sekarang adalah yaqilun. Allah menjelaskan bahwa karena mereka tidak menggunakan akalnya, tidak pantas menjadi pemberi syafaat, dan tentu saja tidak pantas menerima syafaat. Tidak pantas menerima syafaat, tidak pantas juga memberikan syafaat karena tidak menggunakan akalnya. Maka itulah sebabnya Nabi, Rasul, dan manusia suci, orang soleh adalah orang-orang yang cerdas, rasional, logik cara berpikirnya. Logis, apa sebabnya? Karena mereka adalah orang-orang pekerjakan akalnya. Karena kerja akal inilah yang membedakan kita dengan hewan-hewan. Jemaah sekalian terbahagia, syafaat di akhirat adalah Nabi dan keluarganya. Kita baca di dalam surat Al-Baqarah ayatul kursi. Ya, illa biizni. Tidak ada syafaat kecuali yang diizinkan atasnya. Qul, katakanlah Muhammad, lillahi asy-syafa'atu jami'a. Masalah syafaat itu otoritasnya Allah. Karena otoritasnya Allah syafaat ini, maka syafaat itu hanya bisa berlaku pada orang yang dia berikan izin untuk memberikan syafaat. Jadi lillahi syafa'atu jami'a. Semua yang namanya syafaat itu otoritas mutlak. Jadi kata-kata jami'ah di sini bahwa otoritas syafaat itu sepenuhnya berada di tangan Allah, lalu kemudian dia akan memberikan mandat kepada siapa yang dikehendakinya. Jadi kita tidak bisa berandai-andai bahwa si A, si B, si C, karena dia alim ulama, maka dia juga memberikan syafaat. Itu tidak bisa kita mengandaikan seperti itu. Apa sebabnya? Yang bisa kita andaikan seperti itu adalah mereka yang memang mendapatkan jaminan pembenaran dari Allah Subhanahu wa taala, karena syafaat itu seluruhnya adalah wilayah otoritas Allah. Kenapa yang namanya syafaat semuanya adalah wilayahnya Allah? Karena semua juga kerajaan langit adalah miliknya, langit dan bumi. Lahu mulkus samawati wal ard. Kepunyaannya lah kerajaan langit dan bumi. Lalu kemudian karena kita semuanya berasal darinya, kita pun siapapun kita, summa ilaihi turja'un. Kemudian kepada dialah, kepada Allah jualah, kita akan dikembalikan semuanya. Jadi syafaat miliknya semuanya, kita pun akan dikembalikan kepada semuanya. Kepada Allah secara semuanya. Tidak ada satu pun yang terkecualikan dari ilaihi turja'un ini. Maka Bapak Ibu jemaah sekalian, benar-benar kita perlu sangat-sangat mencintai Allah. Berharap luar biasa kepada Allah. Karena hanya dialah sumber keselamatan nanti di akhirat. Sebaliknya bagi mereka-mereka yang tidak percaya akhirat, maka mereka begitu disampaikan, disuruh menyembah Allah saja, bahwa Allah yang punya otoritas semuanya, langsung mereka mulai cemberut. Ya, ilustrasi cemberutnya kita ambil dari seorang bayi, dari bayi. Jadi bayi pun kalau cemberut kita lihat juga menakutkan. Nah, ini kurang lebih begitulah nanti di akhirat jemaah sekalian terbahagia. Nah, jadi jemaah sekalian, ya kalau cemberutnya bayi biasanya karena ibunya tidak ada. Kalau cemberutnya nanti orang di akhirat,
adalah karena juga Tuhannya menjauh daripadanya. Semarap dengan ini. Bayi itu cemberut karena ibunya menjauh daripadanya, dan sedangkan nanti di akhirat orang cemberut itu menyesal adalah karena Allah menjauh daripadanya, karena di dunia mereka tidak pernah berusaha untuk mendekat kepada Allah. Wa idza dzukirallahu wahdahu, apabila orang seperti itu diingatkan dzukirallah, tentang Allah saja. Jadi wah dari sini saja. Jadi apabila diingatkan tentang Allah saja, wahdah, tunggal saja, sendirinya. Jadi kalau bicara hanya Allah saja, isma'azzat, maka kemudian isma'azzat qulubul ladzina la yu'minu bil akhirah. Maka orang-orang yang tidak beriman kepada akhirat, jadi kita mulai dari sini, orang-orang yang tidak beriman kepada akhirat, isma'azzat qulubu, kalbunya, hatinya tiba-tiba cemberut. Hatinya bukan lagi sekedar wajahnya, tapi hatinya cemberut. Apa sebabnya? Mereka pengennya ada Tuhan lain selain Allah. Minimal dirinya juga dipertuhan. Dipertuan. Jadi mereka ingin dirinya ataukah orang-orang yang seperti dirinya dipertuhan. Maka ketika Allah hanya satu-satunya dipertuhankan, mereka isma'azzat qulubul ladzina la yu'minu bil akhirah. Wa idza dzukira alladzina min dunihi, apabila diingatkan, zukira disebutkan, alladzina, Tuhan, min duni selain daripada Allah, izahum yastabisyur, barulah mereka bergembira. Jadi Bapak Ibu Jemaah sekalian, bagi orang seperti ini, yang menggembirakan apa selain Allah? Entah itu tontonan yang bagus, entah itu belanja yang banyak, entah itu apa namanya itu, pangkat dan jabatan, itu lalu gembira. Yastabisyur, mereka bergembira ria apabila disebutkan selain Allah. Apa sebabnya? Karena bagi mereka Allah tak terjangkau oleh dirinya. Sedangkan yang selain daripada Allah terjangkau. Manusia bisa mereka ajak bicara. Uang mereka bisa belanjakan kemana-mana. Itulah sebabnya apabila selain daripada Allah disebutkan, maka kemudian mereka dengan cepat bergembira. Jemaah sekalian berbahagia. Sebaliknya, manusia itu apabila ditimpakan kepadanya hal yang buruk, tiba-tiba atau kemudarat, tiba-tiba mereka datang kepada Allah dengan ikhlas, berdoa. Tetapi apabila mudaratnya sudah hilang, kembali lagi seperti sedia kala. Apa sebabnya? Karena sebetulnya mereka belum ma'rifat, belum mengenal Allah dengan sebenar-benarnya. Qulillahumma fatiras samawati wal ardh. Kenapa kita hanya mengakui dan hanya bergembira jika Allah saja? Kalau mereka tadi bergembira jika bukan Allah. Kalau orang beriman itu kan bergembira jika Allah saja. Jadi gembiranya hatinya ketika yang mengisi hatinya hanya Allah saja. Sebaliknya mereka bergembiranya adalah ketika bukan Allah. Itulah sebabnya apabila mereka mendapatkan cobaan, lalu kemudian mereka bersedih, datang kepada Allah minta. Tapi begitu cobaannya hilang, deritanya sudah tidak ada lagi, mereka kembali seperti semula. Orang yang beriman kepada Allah saja, ingat tadi, wahdah saja, dan tidak kepada yang lain, karena mereka memiliki keyakinan. Keyakinannya adalah Allah yang menciptakan langit dan bumi. Karena Allah menciptakan langit dan bumi, berarti Allah menciptakan semua yang ada di dalamnya, termasuk kita, termasuk harta benda kita, termasuk sistem yang kita bangun. Jadi kulillahumma fatiras samawati wal ardh. Katakanlah Allahumma ya Allah, saya menyembah hanya Dia saja atau kamu saja Allah, karena Dialah yang fatiras samawati wal ardh. Dialah yang memulai penciptaan langit dan bumi. Jadi langit dan bumi atau seluruh realitas, dan bukan hanya menciptakan tetapi semua yang ada adalah alimal ghaibi wasyahadah. Berada dalam wilayah ilmunya Allah. Alimal ghaibi. Ilmu Allah yang gaib dan syahadah. Alimal ghaibi wasyahadah. Jadi gaib itu yang tak terjangkau oleh akal pikiran kita. Pertama, gaib pertama adalah tidak terjangkau oleh panca indera kita. Kemudian gaibnya gaib, bahkan yang tidak terjangkau oleh akal pikiran kita. Gaibnya gaib, gaibul ghuyub.
Jadi alim al-ghaibi wa syahadah yang nampak. Anta tahkumu baina ibadika. Engkaulah Tuhan yang akan menghukumi, memutuskan hukum di antara hamba-hambamu fi ma kanu fi ikhtilafun, dengan apa yang mereka perselisihkan nanti di akhirat. Jadi bukan saja Allah telah menciptakan langit dan bumi. Bukan saja Allah mengetahui yang gaib dan syahadah. Bahkan Allah juga lah yang akan memutuskan hukum nanti di akhirat di antara hamba-hambanya, di antara kita manusia, atas apa yang kita perselisihkan di dunia. Itulah sebabnya dalam kehidupan dunia ini, kita boleh berpendapat, kita boleh berdiskusi secara baik, secara dewasa, secara normal. Tetapi tidak boleh saling memaksakan pendapat, apalagi kemudian menghina, merendahkan, atau menistakan pendapat orang lain. Apa sebabnya? Yang punya tugas untuk menetapkan hukum di antara kita yang berselisih hanya Allah saja. Anta tahkumu baina ibadika fi ma kanu yakhtalifun. Siapa yang mengambil alih tugas ini berarti telah mengangkat dirinya jadi Tuhan. Itulah sebabnya kita wajib meyakini kebenaran yang kita ketahui dan yakini, tetapi keyakinan kita akan kebenaran yang kita ketahui itu tidak boleh menjadi pembenar untuk merendahkan, untuk menistakan, untuk mencaci orang atau pihak lain yang juga mengaku benar atas keyakinan mereka. Apa sebabnya? Kita tidak boleh saling menghakimi di dunia. Anta tahkum, kamulah Tuhan yang akan memutuskan, menghukumi baina ibadika fi ma kanu fihi ikhtilafun, di antara hamba-hambamu atas apa mereka perselisihkan. Mereka nantinya, jemaah sekalian, yang sampai di akhirat lalu menyadari kalau ternyata mereka tidak punya bekal yang cukup, mereka di dunia, mereka menyesal karena di dunia mereka menolak durhaka, bahkan melawan, bahkan ada di antara mereka membunuh orang-orang suci pilihan Allah, maka seandainya mereka punya dunia seluruhnya, punya bumi dan seisinya, dan sebanyak itu pula, pasti mereka ingin menebus dirinya. Tetapi itu tidak mungkin terjadi. Walau anna lilladina zalam. Seandainya orang-orang yang zalim itu, ingat orang-orang zalim itu, lilladina memiliki, jadi linya di sini memiliki, seandainya, sesungguhnya, bahwasanya, seandainya, orang-orang zalim itu memiliki ma fil ardi jami'a, apa saja yang ada di bumi seluruhnya. Jadi seandainya, jadi di sini kata li-nya menunjukkan memiliki. Lau seandainya. Anak di sini adalah penekanan. Benar-benar dia akan melakukan itu. Yaitu apa? Dia akan laftadau. Dia akan menebus dirinya. Laftadau. Pasti akan menebus dirinya. Kapan? Kalau seandainya orang-orang zalim ini memiliki apa yang ada di bumi semuanya, wa mislau dan serupa dan sebanyak itu lagi. Jadi memiliki yang ada di bumi dan ditambah segitu lagi, ini ditambah. Semuanya ditambah sebanyak itu lagi. Mau ditambahkan pada yang sudah ada. Laf tadau bihi, niscaya mereka akan menebus dirinya. Dari mana? Min su'il azab, dari seburuk-buruk azab, karena seburuk-buruk derita, seburuk-buruk siksaan adalah derita dan siksaan nanti di akhirat. Yaumal qiyamah, pada hari kiamat. Jadi, lau anna lilladina zalamu ma fil ardi jami'a wa mithlah mahu laftadau bihi min su'il adabi yaumal qiyamah. Seandainya mereka memiliki seluruh yang ada di bumi semuanya, dan ditambah sebanyak itu pula lagi, niscaya orang-orang zalim itu pasti akan menebus, akan membayar dosa-dosanya dan kerugian-kerugiannya dulu di dunia untuk mereka terhindar dari apa? Seburuk-buruk siksa, seburuk-buruk azab yaumal qiyamah, pada hari kiamat. Jemaah sekalian, ayat ini dalam surat Ar-Ra'd juga dulu pernah kita ketemu. Surat Ar-Ra'd, surat 13. Kita lihat surat 13 di sini. Ini dia.
lilladzina bihim, bagi orang-orang yang istijabah. Istijabah itu artinya mengijabah, memenuhi seruan Tuhannya. Jadi orang-orang yang merespon, memenuhi seruan Tuhannya, maka mendapatkan al-husna, pembalasan yang baik. Sebaliknya, walladzina lam yastajibu lahu, orang-orang yang tidak merespon, tidak menjawab, tidak menanggapi positif seruan Tuhannya melalui Rasul dan orang sucinya, maka lau anna lahum, seandainya mereka itu mempunyai, lau anna lahum, mereka mempunyai ma fil ardi, apa yang ada di bumi, jami'a wa mislahu ma'ahu, dan sebesar itu lagi ditambahkan. Ini mirip tadi, lau anna lahum ma fil ardi jami'an wa mislahu ma'ahu laftadau bihi, niscaya mereka akan menebus, akan membayar ganti ruginya. Tapi apa kata Allah? Ulaika lahum su'ul hisab, tapi mereka tidak akan diterima. Mereka itu adalah, baginya adalah su'ul hisab, seburuk-buruk hisab, seburuk-buruk balasan. Wa ma'wahum jahannam, dan tempat mereka yang pantas baginya adalah neraka jahannam. Wa bi'sal mihad, dan neraka jahannam itu adalah seburuk-buruk, sejelek-jelek al-mihad, tempat kembali. Nah, jadi Bapak Ibu jemaah sekalian, serbagi ini berkali-kali disebutkan dalam Al-Qur'an untuk menunjukkan kepada kita jangan sampai kita masuk dalam kategori seperti ini. Jadi law walau anna lil ladina zalamu ma fil ardi jami'a wa mislahu ma laftadau bihi min su'il adabi yaumil qiyamah wa badalahum. Karena pada saat itu nampak jelaslah bagi mereka. Bagi siapa? Zalim tadi di sini. Wa badalahum, karena sudah nampak jelaslah bagi mereka yang zalim ini, minallahi, adanya siksa dari Allah, azab dari Allah, malam yakunu yahtasibun, yaitu siksaan yang tak pernah mereka pikirkan dulu di dunia. Malam yakunu, yang tak pernah mereka pikirkan, tidak pernah mereka sangka di dunia. Kenapa? Karena mereka terbuai, tertipu oleh kehidupan dunia, dan tidak pernah berpikir akan adanya konsekuensi dari setiap perbuatan kita di dunia ini, nanti di akhirat. Jemaah sekalian berbahagia, kita setiap berbuat ada pahala dan dosa, dan masing-masing kita akan memikulnya. Dosa-dosa itu akan menarik kita ke neraka. Pahala kebaikan kita itu adalah membawa kita kepada surga. Najmah sekian berbahagia, tidak sedikit orang yang dosanya lebih berjauh lebih berat daripada pahalanya. Itulah sebabnya kemudian mereka tidak bisa terhindar dari azab api neraka. Dalam Al-Quran dikatakan, "Fa'amma man saqulat mawazinu." Siapa yang berat mawazinnya, fahuwa fi 'aisyatir radiyah. Wa man khaffat, yang ringan pahalanya, berarti berat dosanya, fa'ummuhu hawiyah, tempatnya dalam neraka hawiyah. Wa ma adraka ma hiya, apa itu hawiyah? Allah sendiri menjawab, narun hamiyah, api yang menyala-nyala. Wa badalahum sayi'atu ma kasabu, di akhirat nantinya semua perbuatan kita nampak. Ini sayi'at itu keburukan-keburukan kita, semuanya nampak pada saat itu. Maka Bapak Ibu jemaah sekalian, nanti kita di akhirat, tubuh kita, postur kita, badan kita, jasmani kita, bukan lagi diambil dari tanah, bukan diambil lagi dari tumbuh-tumbuhan, bukan diambil dari genetika orang tua, ambil dari apa yang kita kerjakan ini. Maka sabun, apa yang kita kerjakan. Jadi Bapak sekalian, setiap perbuatan kita di dunia ini akan menjadi baju kita, akan menjadi baju jasmani kita, akan menjadi postur kita, akan menjadi tubuh lahir kita nanti di akhirat. Jadi maka sabu. Jadi di sana tidak ada lagi istilah warna coklat, warna hitam, warna putih kulitnya. Di sana tidak ada lagi ras Melayu, tidak ada lagi ras Eropa, tidak ada lagi ras Tionghoa, tidak ada lagi ras India, tidak ada. Yang ada di sana membedakan kita adalah maka sabu, apa yang kita kerjakan. Kalau yang kita kerjakan sayiat buruk, ya itu juga akan menjadi pakaian kita nanti di sana. Wa haka bihim ma kanu biyastazun. Dan pada saat itu, apa yang kita perololokkan dulu di dunia,
maka pada saat itu akan mengepung kita. Kenapa? Apa yang kita perlukan di dunia? Kita memperlukan orang bicara neraka. Ini ustadznya bicara akhirat melulu. Kapan bicaranya tentang perang Ukraina dengan Rusia? Kapan bicaranya tentang politik? Kapan bicaranya tentang ini dan itu? Kapan bicaranya tentang macam-macam? Haji Mas Kaisar bahagia. Sebetulnya kita ini sudah di dunia. Setiap hari kita bicara ekonomi, setiap hari kita melihat kota-kota, lalu apa yang tidak pernah kita lihat? Akhirat. Jadi sebetulnya justru harus diperbanyak bicara tentang akhirat. Karena setiap hari kita melihat kota-kota, kita melihat pekerjaan yang bertumpu, kita menyaksikan kereta-kereta dan mobil-mobil berkeliaran memenuhi jalan-jalan. Dan kita lihat semuanya berjalan. Mobil dibuat walaupun kita tidak punya pabrik mobil. Pesawat dibuat walaupun kita tidak punya pabrik pesawat. Maka jemaah sekalian terbaik. Kenapa? Karena kita sudah tinggal di dunia. Yang menjadi persoalan adalah akhirat. Betapa banyak orang di dunia ini karena terbuai dengan kehidupan dunia, akhirat itu dianggap sebagai olok-olokan saja. Pada saat itu, ha kabihim ma kanu biyastazion. Jemaah sekalian terbahagia. Kemudian menyesallah kita nantinya. Terutama apabila kita mendapatkan musibah, mendapatkan derita dari apa yang kita lakukan. Faidha massal insan. Manusia itu kelihatannya hebat, luar biasa. Kuat kalau kita lihat itu hebat. Apalagi kalau dia jalan dengan semua kemewahan yang ada pada dirinya. Tetapi manusia itu pada saat yang sama lemah. Apabila manusia itu al-insan, dikenakan kepadanya mudarat, mudarat dur, faidha massal insana dur, apabila manusia itu tersentuh, tertimpa oleh ad-dur, yaitu bahaya, derita, maka baru kemudian merasa tidak berdaya. Da'ana, dia menyeru kepada kami. Bapak Ibu sekalian, kenapa menggunakan kata da'ana di sini kami? Apa sebabnya? Karena Allah secara zat itu tidak mungkin dikenal oleh manusia kalau bukan karena Nabi dan Rasul. Kita tahu ada Tuhan melalui akal pikiran kita. Tetapi mengetahui Tuhan zatnya itu, bahwa ada zatnya Tuhan yang tidak terjangkau oleh panca indera dan akal pikiran kita, itu melalui Nabi dan Rasul. Dan siapa yang tidak mengenal kepada zatnya Allah, bahwa ada zatnya Allah yang tidak terjangkau akal pikiran, maka kemudian manusia akan menciptakan Tuhan-Tuhan untuk disembah. Itulah sebabnya para penyembah berhala bukan tidak percaya kepada Allah. Dalam Al-Quran dikatakan, wa idza, apabila kau menanyakan kepada mereka, wa in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard. Kalau kamu tanya kepada mereka, man khalaqas samawati, siapa menciptakan langit dan bumi? La yaqulunallah, mereka akan menjawab Allah. Tetapi kenapa mereka menyembah berhala, menyembah sesamanya manusia? Itu tadi, karena Allah hanya dikatai sebagai pencipta, tapi hakikat zatnya Allah mereka tidak ketahui. Karena hakikat zat Allah tidak mereka ketahui, tidak marifat kepadanya, akhirnya kemudian mereka menciptakan patung-patung lah, atau berhala-berhala yang lain. Dan ada manusia bahkan mengangkat dia sebagai Tuhan, dan diterima oleh manusia, seperti Namrud dan Fir'aun. Maka itulah perannya Nabi dan Rasul. Maka ketika di sini mengatakan, da'ana, Nabi, apa Allah SWT, dan bersama dengan Nabi. Apalagi pernah kita katakan bahwa di antara nama zatnya Allah SWT adalah Al-Hamid sebetulnya. Jadi Allah itu adalah Hamid, maha terpuji zatnya itu. Karena dari sanalah bermula semuanya. Karena dari sana bermula semuanya, tentu kita puji dianya. Hamid namanya. Lalu kemudian untuk kita kenal dia, maka dia mengutus satu orang yang paling terpuji, Ahmad. Jadi Hamid, Ahmad, dan Muhammad itu adalah tiga hal yang tidak bisa dipisahkan. Kita bisa katakan Muhammad itu adalah kita kenal pada level asma, perbuatan, af'al. Kemudian Ahmad kita kenal pada level sifat. Lalu kemudian Hamid kita kenal pada level zat. Cuma tiga. Jadi di sana ada zat, di sana ada sifat, di sana adalah perbuatan. Nah, makanya dikatakan da'ana. Faida massal insana dur da'ana summa idza khawalnahu. Kemudian karena mereka berdoa kepada kami, kami mengijabah doanya. Khawalnahu, kami ijabah doanya dengan berikan kenikmatan, mengangkat mudaratnya tadi.
coret mudaratnya, diganti dengan kenikmatan di sini. Iza khawalnahu ni'matan minna. Qala, kemudian dia berkata. Pada saat dia dapat nikmat. Jadi ini waktu dia dapat mudarat, dia berdoa. Kemudian setelah kami ganti menjadi kenikmatan, tiba-tiba dia lupa kepada kami. Ketika mendapatkan kenikmatan, mendapatkan uang yang banyak, mendapatkan pangkat dan jabatan, mendapatkan kesejahteraan duniawi, tiba-tiba berkata, innama utitu ala ilmin. Saya mendapatkan semua itu karena ilmu yang ada pada diri saya. Jadi innama utitu, u-nya di sini aku, tu-nya juga aku di sini. Diberikan kepada aku. Jadi tu-nya dalam bahasa Arab ini, Pak Bu sekalian, tu-nya di sini adalah aku. Ala ilmin. Jadi artinya ilmu yang ada padaku. Jadi saya mendapatkan karunia itu adalah semata-mata karena ilmu yang ada pada saya. Ini sama kata-kata Qarun di surat Al-Qasas pada saat didatangi oleh sahabat-sahabatnya sesama jemaah pengajian di Nabi Musa alaihissalatu wassalam. Innama utitu ala ilmin. Coba kita lihat di sini. Kita lihat surat Al-Qasas surat 28. Kita lihat di sini ayatnya, pada saat dikatakan kepadanya, pada saat dikatakan kepadanya, la tabghil fasada. Jadi, la tabghil ini dikatakan kepada Qarun, la tabghil fasada fil ard. Inna Allah la yuhibbul mufsidin. Allah tidak suka orang buat kerusakan di muka bumi. Apa kata dia? Pada saat disampaikan kepadanya berkenaan dengan jangan sampai harta benda kamu membuat kamu sombong, angkuh dan buat kerusakan. Apa kata Qarun? Ini Qarun berkata ini, Qarun. Qala innama utituhu ala ilmin indi. Ini kan sama tadi. Innama utituhu ala ilmin. Ini tambah indi. Innama utituhu ala ilmin. Bedanya sih tidak ada indi. Jadi sama dengan Qarun. Jadi orang yang menganggap ilmu itu berasal dari dirinya, usahanya, maka otomatis dia telah menjadi orang yang celaka. Itulah sebabnya Allah mengajarkan kepada kita melalui malaikat, kalau kita dimintai pendapat atau dianggap kita punya ilmu, dalam hati kita, kita mengatakan, subhanaka, la ilma lana illa ma'allamtana. Maksud cinta ya Allah, kami tidak punya ilmu kecuali ilmu yang kamu ajarkan kepada kami. Dan semua orang siap Allah ajarkan kepadanya karena kita adalah hamba yang dicintainya. Syaratnya apa? Datang kepadanya dalam keadaan tulus, ikhlas, dan tanpa pamrih. Innama utitula ilm bal hiya fitnatun. Mereka lupa bahwa kenikmatan yang diberikan tadi kepadanya itu adalah fitnah, ujian. Walakinna aksarahum la ya'lamun. Tetapi kebanyakan manusia tidak berpengetahuan pengetahuan ini. Kata-kata la ya'lamun. Jadi celakanya mereka kenapa? Karena layak namun. Ini menunjukkan Allah mengapresiasi, Allah menghormati, Allah menjunjung tinggi siapa? Orang-orang yang ya'lamun, berilmu. Jadi coba kita lihat dari atas tadi, ada ya tafakkarun, ada ya'kilun, sekarang adalah ya'lamun. Jadi Bapak Ibu sekalian, dalam Islam kita ini, tidak ada alasan untuk bermalas-malasan untuk belajar. Ibadah yang paling berat adalah belajar. Kalau baca doa-doa, semua orang bisa melakukannya. Banyak orang melakukan jalan pintas, seakan-akan semua bisa diubah dengan doa. Bahwa doa penting ya, tetapi ingat jemaah sekalian. Kalau doa memang yang paling utama dari segala-galanya, maka tentu ayat pertama Tuhan adalah ud'uni fastajib lakum. Tapi sayangnya ayat pertama turun adalah iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Di belakangnya ada kata-kata allama bil qalam, allamal insana ma lam ya'lam. Makanya jemaah sekalian berbahagia karena dunia tidak menggunakan akalnya, tidak mau berpikir, tidak berpengetahuan, maka kemudian menyesallah nanti mereka di neraka. Inilah penyesalan para ahli neraka. Qad qala alladziina min qablihim fama aghna 'anhum ma kaanu yaksibun. Jadi pernyataan-pernyataan seperti tadi sudah dikatakan oleh orang-orang sebelumnya. Jadi sifat, karakter, pribadi orang-orang yang menjadi ahli neraka itu sama. Qad qala alladziina min qablihim. Umat-umat sebelumnya juga melakukan hal seperti itu. Qad qala alladziina min qablihim. Dan kita lihat
baik yang orang terdahulu ataupun mereka sekarang di akhirat, tidak bisa membela dirinya dengan menyalahkan para pendahulunya. Fama agna anhum ma kanu yaksibun. Maka jemaah sekalian berbahagia, tidak bergunalah pada saat itu apa yang mereka kerjakan. Jadi fama agna anhum ma kanu yaksibun. Kenapa? Karena untuk bermanfaatnya apa mereka lakukan di dunia, di akhirat, untuk akhirat maksudnya, juga butuh syafaat tadinya di atas. Jadi supaya berguna ini, agna berguna, apa yang kita kerjakan di dunia, butuh satu unsur, yaitu syafaat. Itulah sebabnya makanya tadi dikatakan, da'ana berdoa kepada kami siapa? Allah dan pemberi syafaat itu. Da'ana. Nah, bagi mereka yang tidak menggunakan perantara pemberi syafaat itu, maka kemudian ma'agna anhum makanu yaksibun. Maka tidak bergunalah bagi mereka pada saat itu ma'apa-apa kanu yang dulu di dunia yaksibun mereka kerjakan. Nah, jemaah sekalian, mudah-mudahan kita jangan sampai masuk dalam kategori orang-orang yang menyesal seperti ini. Karena kalau kita menyesal nanti di akhirat, itu penyesalan yang tidak mungkin lagi diperbaiki. Karena tidak mungkin waktu berbalik lagi, dan tidak mungkin lagi kita kembali ke dunia, dan tidak mungkin akan ada bumi yang akan menampung kita lagi untuk memperbaiki amalan-amalan kita. Jadi sekali kita menyesal di akhirat, akan menyesal selama-lamanya. Kesempatan untuk memperbaiki diri hanya sekarang saja. Mudah-mudahan Bapak Ibu jemaah sekalian, ini yang mendorong kita semuanya untuk sama-sama berkumpul di tempat ini 3 kali dalam sepekan untuk memperdalam ayat-ayat suci Al-Quran, karena Al-Quran itu benar-benar Allah kirim kepada kita untuk memandu kita dunia dan akhirat. Terima kasih banyak. Yang mau bertanya dipersilakan. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz. Ini ada pertanyaan dari Pak Zikir. Oh, tunggu sebentar, baru masuk, Ustaz. Pertanyaan dari Aji, Pak Aji, Aji Zikir ya. Iya, Ustaz. Mohon izin bertanya berkenaan akan masuk Ramadan. Apakah benar ada roh yang diizinkan, ada yang ditahan oleh Allah untuk kembali ke dunia untuk melihat jasadnya dan keluarganya, dan kapan waktu tersebut? Apakah sudah di dalam bulan Ramadan atau sebelum? Ini jemaah sekalian, terutama kepada Pak Haji, Pak Haji Zikir yang bertanya ini, kita sampaikan bahwa pendapat ini sebetulnya bermula dari surat Al-Qadr. Jadi memahami surat Al-Qadr itu sebagai roh-roh ya seluruh manusia. Karena dalam surat Al-Qadr itu kan dikatakan tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi'idni rabbihim min kulli amr. Jadi tanazzalul malaika, pada saat itu malaikat-malaikat turun. Warruh dan ruh. Tanazzal malaikat warruh. Jadi turun ruh. Nah, dimaknai di situ ruh dengan roh-roh seperti ini. Padahal kalau kita lihat dalam surat Al-Qadr itu, rohnya bentuk tunggal, Pak Haji. Tanazzalul malaikatu warruh. Bentuk jamaknya roh itu adalah arwah. Jadi roh bentuk tunggal, bentuk mufrad, bentuk jamaknya adalah arwah. Makanya biasa kita dengarkan itu arwah para pahlawan, itu arwah bentuk jamaknya. Dan di dalam Al-Qur'an semua kata roh dalam bentuk mufrad, dalam bentuk tunggal, dalam bentuk singular. Nah, jadi dengan demikian kata-kata roh yang dimaksud dalam pertanyaan ini adalah yang ada dalam surat Al-Qadr, dan itu bukan sembarang roh. Pasti roh manusia suci yang datang ke dunia kaitannya dengan pasangan Al-Quran. Karena kita tahu Al-Quran itu adalah tulisan yang kita dapatkan. Dia punya pasangannya yang bisa berbicara, yang selalu bersama dengannya. Di mana saja Al-Quran dalam pengertian maknanya selalu dia bersamanya. Nah, itulah sudahan tanazzalul malaika, karena itu adalah surat Al-Qadr berkenaan dengan Al-Quran. Inna anzalnahu, hu-nya itu ada yang mengatakan adalah dhamir daripada Al-Qur'an, walaupun tidak disebutkan Al-Qur'an sebelumnya. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Walaupun itu menjadi perdebatan, karena kan kata hu di sini dhamir tidak tahu kemana, karena kan tidak ada kata Alkitab. Beda dengan surat Ad-Dukhan, ada kata Alkitab dulu sebelumnya. Baru inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin. Nah, dengan demikian kita tahu bahwasanya roh yang dimaksud itu adalah roh yang susu. Tentang roh-roh seluruh manusia, apakah ada yang disingkirkan kembali ke dunia
untuk melihat jasadnya keluarganya. Ini jawab Pak Haji, kalau kembali ke dunia melihat jasadnya, kasihan, kecewa dianya. Jasadnya sudah tidak ada, sudah hancur. Soalnya dia kembali yang sudah meninggal 1000 tahun yang lalu. Ya mungkin dia sudah tidak tahu di mana anunya, tubuhnya, karena sudah bercampur dengan tanah, sudah termakan oleh pohon mangga, pohon durian, dan sebagainya. Jadi oleh sebab itulah, jadi jasadnya sudah tidak ada. Begitu ya mungkin keluarganya sudah pada tidak ada. Yang meninggal 1000 tahun yang lalu, keluarganya dia sudah, ya, ini sekarang sudah keturunan yang kesekian. Jadi dengan demikian, ini adalah pendapat yang perlu juga kita perbaiki. Jadi kalau orang sudah meninggal dunia, tidak ada lagi alasannya untuk kembali ke dunia lagi. Apa sebabnya? Mereka tidak pernah rindu lagi kepada dunia. Bahkan mereka menyesali di dunia dulu justru terikat dengan keluarganya. Keluarganya lah yang membuatnya mereka kemudian lalai daripada mengingat Allah, seperti yang kita bahas dalam surat apa namanya, surat Al-Munafiqun. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum. Keluarga. Itu sebabnya juga ayat aku dan keluargamu dari azab api neraka. Jadi jemaah sekalian berbahagia, mereka tidak seperti. Jadi saya kira tidak ada lagi roh-roh yang kembali ke dunia pada saat bulan Ramadan. Kita sampaikan bahwa orang berada di alam roh sebetulnya adalah alam yang lebih tinggi daripada alam dunia. Setiap alam lebih tinggi mencakup di bawahnya. Ulangi lagi, setiap yang lebih tinggi mencakup di bawahnya. Itulah sebabnya Allah mencakup segala-galanya. Kenapa? Dia paling tinggi. Dia berada di puncak piramida eksistensi namanya. Yang di bawah belum tentu melihat yang di atas, tapi yang di atas pasti mengetahui, mencakup di bawahnya. Begitulah Allah SWT mencakup segala-galanya. Begitu, Pak Haji. Berikutnya lagi dari Ibu Khairiyah. Oh, baik. Ada lagi pertanyaan sebelum kita berdoa? Assalamualaikum, Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, barakallahu fiik. Ustaz, gambaran yang Ustaz beri awal tadi, saya tanya satu soalan, Ustaz. Seseorang mati lemas, kemudian dia melihat jasadnya cuba diselamatkan oleh orang ramai. Di manakah ketika itu antara aku dengan aku yang lagi satu yang tengah terbujur tadi? Kemudian dia kembali ke lepas diselamatkan, kemudian dikembali apa tu seperti biasa setelah diselamatkan. Barakallahu fi afwan soalannya. Baik, terima kasih banyak Pak Nur. Jadi cuma sekarang kita sampaikan dulu bahwa kata aku itu sebetulnya cuma dua. Aku pertama adalah akunya Allah, yang kedua adalah aku kita masing-masing. Pak Nur, Bu Dr. Ririn juga berkata aku. Jadi cuma dua aku. Akunya kita dan akunya Allah. Nah, akunya kita itu adalah merupakan bayangan dari akunya Allah. Jadi kita pun akunya cuma sekedar aku bayangan, aku sekunder saja. Itulah sebabnya tidak bisa kita mengakui aku kita. Nah, kita tidak boleh mengakui aku kita. Kenapa? Karena kalau kita mengakui aku kita, berarti kita telah mengambil miliknya Tuhan. Maka yang harus kita lakukan apa? Adalah mengakui bahwa akunya kita adalah akunya Allah. Supaya tidak kacau, kita harus mengakui bahwa akunya kita adalah akunya Allah. Jadi akunya Allah lah yang dilekatkan pada diri kita, diberikan kepada diri kita, sehingga kita bisa mengatakan ini aku. Yang pertama sekali bisa beraku cuma Allah. Akulah, inilah aku Tuhan. Aku menciptakan langit, aku menciptakan bumi. Aku mencintai makhlukku, aku memiliki segala-galanya itu semua. Jadi semua yang bisa kita ucapkan dan kita alamatkan, predikatkan kepada aku kita, itu sebetulnya pertama kali adalah teralamatkan kepada akunya Allah. Ini yang pertama. Jadi aku itu cuma dua, akunya Allah dan kita. Dan yang kedua, akunya kita adalah bersifat bayangan saja, bersifat majasi saja, bukan bersifat hakiki. Bersifat itibari namanya. Dia hanya bersifat sekunder, secondary saja. Nah, akunya Allah itulah yang inti dari segala-galanya, karena semua aku berasal dari akunya. Lalu bagaimana dengan tubuh tadi yang juga beraku? Sebetulnya tubuh tidak pernah beraku. Yang beraku hanyalah jiwa kita saja. Jadi tubuh yang beraku itu tidak pernah beraku. Itulah sebabnya ketika akunya kita dari jiwa, lalu kemudian diambil alih oleh tubuh, maka sebetulnya ini disebut dengan hak
jiwa telah diambil oleh jasmani, dan pada saat itulah dibutuhkan puasa. Puasa itu adalah berkata tidak terhadap keinginan jasmani, keinginan tubuh untuk mengambil apa yang menjadi hak jiwa. Jadi yang menjadi hak jiwa apa? Berkata aku, tapi ingin diambil oleh tubuh. Sehingga apa yang terjadi, jemaah sekalian? Kita disuruh berpuasa. Maka berpuasa itu tidak melakukan perbuatan apa-apa. Berpuasa justru tidak melakukan apa-apa. Berpuasa tidak makan. Berpuasa tidak minum. Berpuasa tidak bercampur suami dan istrinya. Jadi berpuasa itu adalah serba tidak. Berpuasa tidak punya amalan-amalan khusus. Seperti kalau kita salat, amalan khususnya apa? Berdiri, rukuk, sujud, baca fatihah, baca surat, dan sebagainya. Berhaji ada amalannya, yaitu berhenti di miqat, ganti pakaian dengan ihram, bertalbiyah sampai ke Ka'bah, sana kita tawaf, habis tawaf kita sa'i. Baru setelah itu kemudian kita taksir atau tahlul, tahallul. Selesai umrahnya, setelah itu kita pergi ke Arafah dan seterusnya. Itu ada perbuatannya. Tapi kalau Ramadan, berpuasa maksudnya tidak ada perbuatannya. Orang berpuasa bisa pergi ke pasar. Orang berpuasa bisa mandi. Orang berpuasa bahkan bisa tidur. Orang berpuasa bisa ke kantornya. Orang berpuasa bisa bercerita. Orang berpuasa bisa nonton sepak bola. Dan seterusnya. Lalu apa yang terjadi pada puasa? Cuma tidak. Tidak makan, tidak minum, tidak ini. Kata-kata tidak itu sebetulnya adalah kita diajarkan agar tubuh harus menghentikan dirinya dari menggunakan akunya jiwa. Ya. Karena seperti kata Al-Qur'an dalam surat An-Naziat dikatakan wa amman khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Adapun orang-orang yang takut tidak sampai kepada maqam Tuhannya. Wa amman khafa maqam maqama rabbihi. Apa yang dilakukannya? Wa nahan nafs 'anil hawa. Menahan nafsnya, membentengi jiwanya dari hawa. Apa itu hawa? Hawa itu adalah tangannya tubuh. Hawa itu adalah tangannya tubuh untuk menguasai, untuk campur tangan pada jiwa. Jadi hawa itu adalah tangannya tubuh untuk campur tangan pada jiwa, dan itu harus dihentikan sehingga wanahan nafs anil hawa. Siapa yang bisa nahan nafs anil hawa, membendung, menahan, membentengi nafsnya dari campur tangan hawa tubuhnya, maka fa innal jannata hiyal ma'wa, maka surgalah sungguh tempat tinggalnya nanti di sana. Dengan demikian jemaah sekalian berbahagia, pada saat jiwa kita keluar dari tubuh, nah tadinya benar-benar tubuh itu sebetulnya hakikatnya sudah bukan manusia lagi. Tubuh itu sebetulnya benar-benar sudah kembali ke tanah lagi. Walaupun kelihatannya masih berbentuk jasad, sudah kembali ke tanah. Makanya apa? Itulah rahasianya kenapa dalam Islam yang namanya mayit, jasad manusia dibungkus pakai kain kafan. Tidak dipakein baju. Yang namanya dibungkus apa? Lihatlah semua yang di dunia tanah kan kalau diambil dibungkus. Coba lah kalau kita lihat orang mayit itu dibungkus, Pak Bapak sekalian. Ya, di ujung bawah dibuntel namanya. Di atas juga dibuntel juga, baru diikat ya. Persis sama dengan kalau kita mengumpulkan tanah. Coba kumpulkan tanah di sebuah kain, setelah kita kumpulkan tanah supaya tanahnya tidak berhamburan, maka kemudian di bagian bawahnya kita ikat, bagian atasnya kita ikat, baru kemudian kita ikat di tengah-tengahnya biar tanahnya tidak berhamburan. Nah, kita benar-benar pada saat meninggal dunia mati diperlakukan seperti onggokan tanah belaka saja, karena setiap manusia, setiap tubuh manusia apabila sudah ditinggalkan oleh rohaninya, jiwanya, maka benar-benar hanya seonggok tanah saja. Lagi, karena seonggok tanah harus dikembalikan juga ke dalam tanah. Maka dalam Islam kita tidak ada alasan untuk menerima membakar jenazah, karena apa? Dari tanah harus kembali lagi ke dalam tanah. Ada lagi sebelum kita lanjut, sebelum kita tutup? Kalau tidak ada, Pak Bu sekalian, tadi kita berdoa, dan doanya tadi dari Ibu Khairiyah, ya, kakaknya yang
dari suami ya. Pak Zaini Abdullah lagi dirawat di rumah sakit. Insyaallah besok akan menjalani operasi. Jadi sekalian kita kita doakan kakak ipar daripada Ibu Khairia, yaitu kakak daripada Bapak Muhammad, sama suaminya Pak Ibu Khairia adalah Muhammad Abdullah, dan ini adalah kakaknya namanya Pak Zaini Abdullah. Pak Zaini Abdullah ini kalau tidak salah pernah jadi gubernur di Aceh kalau tidak salah. Iya, Ustaz. Ya, jadi ini mantan gubernur Aceh. Ya, jadi mantan gubernur Aceh ini adalah kakak iparnya Ibu Khairia. Nah, jemaah sekalian terbagi, mari kita doakan Bapak Zaini Abdullah, semoga Allah SWT memberikan kelancaran dalam proses operasinya besok, kemudian penyakitnya diangkat dan kembali sehat seperti sedia kala, bergabung dengan keluarganya, anak-anaknya, dan juga beribadah secara normal kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Satu lagi. Ya, satu dari Ibu Gince juga untuk kakak ipar juga, Bapak Beni Bernadi Afandi yang sedang sakit dan baru selesai operasi. Kalau Pak Beni ini sudah selesai operasi, kita doakan semoga recovery-nya lebih cepat sehingga kembali berkumpul bersua dengan keluarganya dan kembali bisa beribadah secara normal kepada Allah SWT Tuhannya, Tuhan semesta alam. Ala hadinnya wali kulli intin saliha bihaqqi Muhammadin wa ali Muhammad wa bihaqqi Fatimah wa biha bali abaniha, khusus ya Allah untuk sahabat kami, keluarga kami, kakak ipar kami, Bapak Zaini Abdullah, dan juga kakak ipar yang satu lagi, yaitu Bapak Beni Bernadi Afandi. Alaihim al-Fatiha ma'as-salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين حمد النائمين حمد الوافي نعمه ويكافي مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وشكر الكريم عظيم سلطانك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد اللهم ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم يا الله Tuhan kami, ampunilah segala dosa dan kesalahan kami, juga dosa dan kesalahan kedua orang tua kami. Sayangilah keduanya sebagaimana keduanya menyayangi kami waktu kecil. Juga ampuni dosa dan kesalahan saudara muslim kami, dosa dan kesalahan saudara mukmin kami, laki-laki ataupun perempuan, masih hidup ataupun telah meninggal dunia. Kami secara khusus memohon kepada-Mu ya Allah untuk kakak ipar kami, sahabat kami, jemaah kami, yaitu Bapak Zaini Abdullah yang akan operasi besok ya Allah. Ya Allah Tuhan kami, semua perbuatan hakikat adalah perbuatan-Mu ya Allah. Maka lancarkanlah prosesi operasinya Allah. Karena hakikatnya Allah, Engkau yang mengoperasi beliau ya Allah. Dan pekerjaanmu selalu sempurna ya Allah. Maka sukses dan lancarkanlah prosesi operasinya ya Allah. Sehingga berhasil dan kembali sembuh seperti yang sedia kala ya Allah. Kembali bergabung dengan keluarganya ya Allah. Kembali beribadah kepada-Mu ya Allah dalam keadaan sempurna ya Allah ya Tuhan kami. Angkatlah penyakitnya sebagaimana Engkau angkat dosa-dosanya dengan penyakitnya tersebut. Ya Allah Tuhan kami, kirimlah malaikat rahmat untuk senantiasa menyertainya. Berikanlah sifat-sifat ikhlas, sabar, dan tawakal. Penuhilah kebutuhan lahir dan batinnya selama sakit, ya Allah Tuhan kami. Juga untuk kakak ipar kami yang satu, Bapak Beni Bernadi Afandi, ya Allah, yang baru operasi. Ya Allah, percepatlah prosesi recovery-nya, ya Allah. Agar kembali sehat walafiat seperti sedia kala. Ya Allah Tuhan kami, yang sakit, Engkau berikan kesembuhan. Yang sudah operasi, kami juga akan berikan kesembuhan, ya Allah Tuhan kami. Amin. Perbuatan-Mu, ya Allah Tuhan kami. Maka Allah berikan kesembuhan kepadanya dengan kesembuhan yang sempurna. Allahumma ya Allah Tuhan kami, semua yang hadir pada malam hari ini, Allah, panjangkan usianya, Allah. Berikan kesehatan lahir dan batin, ya Allah. Iman kami, ya Allah, untuk memasuki bulan suci Ramadan tahun ini, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar.
Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa lafu minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu, bapak-bapak, Ustaz, dokter, semua semuanya, warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.